Bueno, el error E20 de una lavadora Candy se debe a que el filtro está sucio, miren, no puede evacuar el agua que le queda en el tambor y no puede centrifugar. Eso es todo lo que debéis hacer. Así que darle un mantenimiento periódicamente para que no pase esto y os evitaréis todo este problema. Bueno, hasta pronto, espero que os ayude el vídeo.